pass at Noah Edwards at ochr y cwt cosbi mlaen at Franklin, draw at Pŵl, cyfle I groesi fan hyn, Pŵl at y postyn pella, dros ben pawb yn y diwedd, Jack Kenny dal yno, chwarae da gan Daniel Roberts, Harrington a croesiad, Jack Kenny mae dros ben, Jack Kenny ac yno, pwy arall, ond Jordan Davies yn sgorio unfed gol ar ddeg am ddechreuad I dîm Neil Gibson, y croesiad gan Harrington o'r chwith ac yno yn y cwrt chwech oedd Jordan Davies. O, mae wedi bas wael gan lot yn y diwedd, fe gymryd ei amser a fe bas o'r un syth at chwarae mlaen. Nata, so gyda fe fyny bod ydi Shepherd a Gemma Hudson. Gemma Hudson allai gyrraedd yna, mae ei dal. Mae Firth allan o'i gol ar ergyd. O, ddi ar y linell gan Disney yn y diwedd. Wel, dyna gyfle cyntaf Pontypridd o'r prynhawn. Pontypridd wedi cael llawer iawn y gyfleoedd. O, Bale yn holltir am ddechrau hyfryd fan hyn. Harrington, Jack Kenny yn y cwrt cosbi, mae'r Bale nôl. At Harry Franklin, mae'n caru lorio. Ac wrth gwrs, Iwan Arwel yn dweud cic o smotyn yn hawdd fyna. Harry Franklin yn cael ei faglu yn y cwrt cosbi, chwarae hyfryd gan y Nomadiaid yn holltir am ddiffyn Morris. Morris yn erbyn Ratcliffe felly. A dyma'r ail gŵr. O, Ratcliffe yn mynd y cyfeiriad cywir. A'n lwcus i'r golwr yn y diwedd, a Callum Morris yn sgorio ail gol Cei Connah o'r prynhawn, a ninnau wedi chwarae llain a hanner awr yn barod. Disney at wel, y peniad yn ôl, a cyfna am y drydydd ac ydy'n wir mai mor hawdd, a Ben Nash yr ôl beniad gan Jordan Davies, ac yno ar y postyn pella, mi oedd Ben Nash a dim cyfle unwaith eto I Ratcliffe yn y gol. A wel, mae'r Nomadiaid wedi sgorio'u trydydd o'r brynhawn. A un I ond wedi chwarae 32 o funudau yma yn Rhyfforest. Sodlen ma'n lle gyfle nôl I Pontypridd. Corey Shepherd ar ei drwy'r chwith. O, ychydig hei o'r postyn. Chwarae da gan Corey Shepherd o ochr y cwrt cosbi. Ar ei drwy'r chwith ar hanner fori. Ychydig heibio Andy Firth. Mae'n dod I ganol y cwrt cosbi, mae dal yno o ryw ffordd yn mynd heibio pawb. Noe Edwards yn ei chadw I mewn ar yr ochr. Mae wedi'n ei dda ochr y teg. Cyfledd y fe groesi gan o'r cwrt cosbi. Arbeniad gan Jack Kenny ac am arbediad gan Ratcliffe yn y diwedd. Chwarae hyfryd gan Noe Edwards. Y croesiad ar ei drod chwith ar peniad ymlaen gan Jack Kenny a oedd rhaid I Ratcliffe unwaith eto I fod yn effro. Gemma Hudson wedi mynd heibio Nash I fewn i'r cwrt cosbi. At Lewis, os y gyfle fan hyn I bod y pryd, Lewis yn cael ei faglu yn y cwrt cosbi. Na, meddwl Iwan Arwel. Wel, penderfyniad dadleuol gan y dyfarnwr rhaid dweud. Mi ath Lewis i'r llawr yn edrych fel bod wedi cael ei faglu rhaid dweud gan Ben Nash. Not a'r croesiad I ganol y cwrt cosbi ddim. Mae'n groesiad dal yn cael ei chlerio gan Nash. Nôl at Pritchard, os yna gyfle, ddewn ni'n gyda fe ergydio. Mae'n dal yn fyw. Croesiad yn fod dos bosib. Mae'n gol a Clayton Green. Ond na, meddwl dyfarnwr. Clayton Green yn cam sefyll. Ac I wneud I ni wath yn Pontypridd. Mae Fôn yn derbyn Cerdyn Melin am gecri, dwi'n meddwl. Disney unwaith eto I gymryd y gip gornel. O'r dde. Ac Nash yn edrych am I ail. Nash yn syth at Ratcliffe yn y diwedd. Yr ergyd oedd I ar o hanner foli yn syth at y golwr. A'r Ratcliffe yn ceisio canfod Gemma Hudson Firth allan o'i gôl. Mae'n syrthio at Clayton Green sy'n mynd am gôl! O, chydig dros y bar. Fe fyddai hynny wedi bod yn gôl anhygoel. Mae wedi dod yn agos I sgorio ddwywaith ers dod mlaen fel eilydd chwarae teg iddo fe.